Palomudo, palomudo mbembau. Tapi sungguh pun ka palomudo surang na mbembau sipeknya sagalo silang sapangka karakok namba junjuang. Silang sapangka nyenyak jo mamak junjuang sagalo orang sumando. Nanta sabui bako jo baki walau baipa jo babisan bayak bandan basumandan. Lembak nan daripada itu nanta imbau. Korang jo kampung, walau badusun banagari, imam katik labai pegawai. Ba orang tua, banak muda mata. Kapolo mudo letehnya. Pendek kato kapolo mudo. Deteh sesungkui atok di bawah setanai lapiak. Langkok di embon-embon angko. Banyak lagi diambo kini nan datang dari Subarang. Bajalan Allah balapeh payah rokok sabatang nalah ngui. Paluah di dado nalah karyang. Kecek mengecek Allah pulo. Banyak lagi diambo kini. Ado pulo nanti kena di hati nanti kilan di mato. Ndak memuka rundiang cek joduo. Kamu nyebut kato nambana. Kamu nempuh jalan nan lurus. Tapi sabalun netong kadi sabui sabalun rundiang kadi baco. Lakuang dulu ke kami tinjau. Umpama kalam kami segi. Artinya benar tentang itu. Allah ko cukup saruan silang sapangka atau adu jo kari nanti. Sado tu dulu pulau mudo. Sampai pulau mudo. Umpama lah pulau mudo. Jika mananga kato ka pulau mudo tadi. Yolah kato nan sabananya. Pipi pari tabang kasamak tibo di samak makan-makan lalu mangarok ke dalam padi. Dari niniak turun ke mamak, dari mamak turun ke manakan, kini tinggal gitu menapek ti. Baru poin di Pulau Mudo nan datang dari Subarang. Pajalan Allah balapeh payah, rokok sabatang nan lah ngui. Paluah di dado nan lah karyang. Kecek mengecek Allah pulau. Baru poin di Pulau Mudo. Ado pulau nanti kena di hati, nanti kilan di mato. Hendak membuka rundiang cek jeduo, kamu nyebut kato nan mana, kamu nempuh jalan nan lurus. Tapi sebelum netong kadi sabui sebelum rundiang kadi baco, lakuang bunyi ka batinjau, umpama kalam ka basigi. Artinya benar tentang itu. Allah ko cukup saruan silang sapangka atau adojo kali nanti. Kan betul bunyi tadi. Banyak lah diambo kini, kok teh benar dilai kata puluh mudo yo diambo bajawak capek mah. Rundiang mau pulang lekeh. Tapi dia karena talembak kena banyak yang tarik dulu kata jangan pakai nak belo je perundiangan. Nak mencari bulat nan sekolek apa mau picak nan salayang. Lembak dan daripada itu. Kerang kari baju orang sunua bajai balun basudahan bawa ke kinci kota tua. Nande ambo pulau mudo. Lama zaman ni tu mah nan lumba lulua kepai ambek beluan. Menunggu ke pulau mudo seketika. Nak biyo kami teh banun sana mau pakai ateh saudara. Kabar pulau berkota. Sampai pulau mudo. Jika menengah kata ke pulau mudo tu yolah kata dan sabananya. Lalu lurus jalan di batampuah lapa kaji di bolang sejak dulu sampai kini kan lebih tu pulau mudo. Baru po di ke pulau mudo. Kabar tarik bunyi kata jemu pakai kabelo je perundiangan. Nak mencari bulat nan sagolek umpama picak nan salayang. Lembak nan daripada itu. Kerang kari baju orang sunua bajai balun basudahan bawa kinci kota tua. Rupanya di ke pulau mudo lama zaman ni tu mah nan lumba lulua kepai ambek boluhan. Menunggu ambo sikotiko. Nak biyo pulau mudo teh bonus anak mau pakai teh saudara. Kan betul punya tadi. Banyak lagi ambo kini. Analah jua sebuah bakat orang. Dari marabak ke marabau rutan sago ambek kecambuk singgah di rumah maraganti pitung kek betang katimaha. Nandi ambo pulau mudo. Asali kato ka bajawe asali rundang bakumbalian lamo seketek lembo nanti. Tapi kalau ambek jangan lamo warna pulau mudo. Kaba pulau kota. Sampai pulau mudo. Jika menengah kata pulau mudo tadi yolah kata nan sabananya. Dalam baris jebal labek cupak nambah siri tingkat jenjang nanti kanak. Di lingkuang ada jo lembago. Sajak dulu sampai kini kan lebih itu juga ya pulau mudo. Baru po di pulau mudo. Dari marabak ke marabau rutan sago ambek kacambuk singgah di rumah maraganti pitung kek betang katimaha. Rupanya di ke pulau mudo asali kata ka bajawe asali rundiang bo kemalian lamo seketek bunyi li ke bananti. Tapi kalau ambek jangan lamo bana. Kan betul bunyi tadi. Banyak lagi yang bo kini nalah jual boso buat bakato gama pulau mudo. Baruang-baruang di sawah jati batok dua semingkawan. Raso nak kalau mau bana pulau mudo nanti antara mau mengang kiri jo kanannya pulau mudo. Kapa pulau kota. Sampai pulau mudo. Baru po di pulau mudo nalah jual boso buat bakato gang. Baruang-baruang di sawah jati batok dua semingkawan.
Kaso nak kalau mau benar mau nanti antara pemuda mengang kiri jo kanan. Kan itu punya tadi. Kalau itu pemuda, pejo lah, insya Allah nanti mau siko. Kalau itu pemuda mau pejo lah pemuda.